Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экспресс асаннесем тата ваттисем валли ача сачӗ. Республикӑри социаллӑ центрсенче тивӗҫлӗ канӑва тухнисене тахҫанхи ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Кӗнеке мӗн тума кирлӗ? Ҫакӑн пирки вулама юратакан ачасем библиотекарьсемпе калаҫаҫҫӗ. Республикӑра Раҫҫей шайӗнчи слет иртет. Никӗс вырӑнне палӑк. Шупашкарти кивӗ ҫурта пӑссан пӗр ӗмӗр каялла вил тӑпри ҫинчен вӑрланӑ чулсене тупнӑ. Ҫӗр, патшалӑх тата халӑх пуянлӑхӗ. Ҫӗр налукӗ вара муниципалитет хыснин тӗп ҫӑлкуҫӗ. Ҫавӑнпа та хула-район пурлӑхӗпе яваплӑха туйса усӑ курмаллине тата вӑхӑтра налук тӳлемеллине палӑртрӗҫ паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Ҫӗр налукӗ, аренда тӳлевӗ вырӑнти бюджета пуянлатать. Ҫавӑнпа та муниципалитет пурлӑхӗпе тата ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма пӗлмелле. Республикӑра халӑх инвентаризацийӗ программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа юлашки виҫӗ ҫулта 1117 хуҫасӑр ҫӗр лаптӑкӗ тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 630 ытла лаптӑка кадастр учетне илнӗ. Усӑ курманнисене шута илессипе пӗлтӗр пирӗн республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малта пулнӑ. Анчах та муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнишӗн парӑм виҫи паян та 400 миллион тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев район-хула пуҫлӑхӗсене ку енӗпе йӗрке тума чӗнсе каларӗ. Аренда килӗшӗвне пурнӑҫламаннисен вара малашне суд, прокуратура ӗҫченӗсемпе калаҫмалла пулӗ. Итали бизнесменӗ Стефано Бандекки Чӑваш Енре инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртес шутли пирки пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Юлашки хут ака уйӑхӗнче пулнӑччӗ вӑл. Ун чухне вӑл агробизнес еннелле туртӑннине каланӑччӗ. Черетлӗ тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӑна пурнӑҫа кӗртмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Чи малтанах Стефано Бандекки кунта сӗт юр-варӗ тата йогуртсем кӑларма пуҫласшӑн. Ҫакна валли ӑнӑҫлӑ строительство объекчӗ те тупса хунӑ. Унсӑр пуҫне кунта вӑрлӑх базине никӗслесшӗн. Ку енӗпе ун опыт пур. Италири вӑл ертсе пыракан университетра 200 тӗрлӗ вӑрлӑх банкӗ упранать. Ҫав вӑхӑтрах Стефано Бандекки пӗлтернӗ тӑрӑх, Европӑра вӑрлӑх тата калча тӑвас енӗпе тӑватӑ-пилӗк компани ҫеҫ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ку малашлӑхлӑ проект пулмалла. Михаил Игнатьев ку шухӑшпа килӗшрӗ. Раҫҫейре регионсем хушшинче селекци центрӗсем тӑвас пирки калаҫусем пыраҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнчи программа пулӗ ку. Аслӑ шкулти лекцисемпе практика занятийӗсене мӗнле майпа кӑсӑклӑрах тума пулать? Студентсем хӑйсемех шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерсе вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Кун пирки Раҫҫейри вӑтӑр университет хастарӗ Чӑваш Енре иртнӗ вӗрентӳ пахалӑхӗн форумӗнче калаҫрӗ. Вӗренӳ йӗркине сӑнаса пырса хак пама чылай университетра ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пӗлӳ пахалӑхне ӳстересси. Мӗнле майпа кашни хӑй суйлать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗслӗхрен студентсем йышӗнче чи лайӑх ушкӑн, вӗренӳ отличникӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ, наукӑпа практика конференцийӗсем, ҫамрӑк специалистсене хатӗрлекен шкулсем рейтингсем тӑваҫҫӗ. Кулленхи ыйтусене ҫавра сӗтелсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсенчен пӗринче студентсем аслӑ шкула ирхине пурте ӗҫе васканӑ вӑхӑтра ӗлкӗрме йывӑр пулнине пӗлтерчӗҫ. Тен, расписание урӑхла та йӗркелеме май пур. Мӗнпур ыйтӑва пахалӑхлӑ вӗренӳшӗн общество организацийӗн эксперчӗсем йышӑнчӗҫ. Вӗсене тренингсемпе тӗрлӗ лекцисенче хатӗрленӗ вунӑ проектпа пӗрле пӑхса тухӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗччен студентсен канаш сӗнӗвне хак парса хуравне пӗлтерӗҫ. Унтан чи усӑллӑ ҫӗнӗлӗхсемпе кирек мӗнле аслӑ шкулта усӑ курма пултарӗ. Кашни аслӑ шкулта халӗ волонтерсен юхӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Форум иртнӗ май ҫак пӗрлешӗве ытларах ҫамрӑка явӑҫтарассине те сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗр ытла хастар экологи, медицина, спорт енӗпе иртекен акцисене хастар хутшӑнма сӑмах пачӗ. Донор пулса юн парас текенсем те пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Чӑваш Республикин ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки вулама юратакансемпе ҫамрӑк библиотекарьсем валли чӑн-чӑн уяв йӗркелерӗ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тунисен йышӗнче кӳршӗ регионсенчен тата Мускавран килсе ҫитнӗ хӑнасем те пулчӗҫ. Вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва мӗнле майпа вулама хӑнӑхтармаллине тишкерчӗҫ. Библиотека ӗҫченӗсем вӗсем валли тӗрлӗ мастер-классем тата конкурссем хатӗрленӗ. Кулленхи ӗҫпе ҫыхӑннӑ калаҫусем усӑллӑ иртрӗҫ. Раҫҫейри кино ҫулталӑкне халалласа кӗнекепе кино искусствин ҫыхӑнӑвне тӗпчерӗҫ. Ҫамрӑксене кӗнеке вулама хавхалантаракан ҫӗнӗ майсем шырарӗҫ. Ачасен кӗнекепе мӗншӗн туслӑ пулмаллине шӑпӑрлансем хӑйсем паллӑ ҫыравҫӑсемпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Ҫамрӑк вулакансене ҫакӑ сӑмах ӑстисемпе куҫа-куҫӑн калаҫма май пачӗ. Ҫакӑн пек пирӗн пултаруллӑ ҫамрӑк библиотекарьсем валли ҫакӑн ятлӑ пултарулӑх лаҫҫи. чи ӗҫлӗ. Вӑл библиотека в электронном формате ятлӑ. Ҫак мастерской, ҫак мастерскоя пирӗн пултарулӑх лаҫҫине пултаруллӑ блогер Федоров Андрей Олегович ертсе пырать. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ҫамрӑк вулакансемпе пултаруллӑ библиотекарьсем валли КВН иртӗ. Вулакансен фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче хальхи литература куравӗ уҫӑлать. Авторсемпе хӑнасем ҫӗнӗ ӗҫсене пахалӗҫ. Килӗшнӗ кӗнекесене кунтах туянма та май пулӗ. Кӗнекене алла тытсассӑн, ну, вулатӑн-вулатӑн, авторне курсассӑн чӗррӗн вӑл урӑхларах туйӑм ҫуратать. Паллах, ҫакӑн пек форумсем кирлӗ, ҫавӑнпа та кӗнеке пӗлтерӗшӗ пирки калас пулсассӑн, кӗнеке ҫын пурнӑҫӗнче мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулни пирки ман шутпа кашни кӗнеке тытса вулакан хӑй ӑнланать. Форума пӗтӗмлетсе тӗрлӗ конкурссенче мала тухнисене дипломсемпе чыслӗҫ. Акӑ иккӗмӗш класра вӗренекен Вероника та сӑвӑ калакансен ӑмӑртӑвне хатӗрленет. Кур ем-ешӗл вӗренӳ кармашать ҫӳлтен ҫӳле. Эс те, тусӑм, вӗренӳ ҫулӗпе утсам ҫуллен. 100 пӗлӳ те 1000 пӗлӳ аслӑ пурнӑҫран туян. Пулӑшсан ӗҫ йӗркелӳ пулӑн чыслӑ та пуян. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Паян Раҫҫейри воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав ятпа садиксенче уявсем иртеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем хӑйсене пӑхакансене ташласа-юрласа саламлаҫҫӗ. Хӗвел мӗншӗн ӑшӑтать? Тӳпе мӗншӗн кӑвак-ши? Ача садӗнче вӑй хуракансен тӗрлӗ ыйтусене хуравлама пӗлмелле. Пӗчӗкскерсем тем те пӗлме васкаҫҫӗ. Воспитательсем вара вӗсемшӗн иккӗмӗш анне вырӑнӗнчех. Шупашкарти 122-мӗш Хӗвел шевли ача садне 400 ытла шӑпӑрлан ҫӳрет. Ачасене пӗлӳпе пуплев хӑнӑхӑвӗсене мала хурса аталантараҫҫӗ кунта. Пӗчӗкскерсем тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ, юрӑ-ташӑ вӗренеҫҫӗ, сӑмахсене тӗрӗс калама хӑнӑхаҫҫӗ. Кашнине тӗрлӗ майпа илӗртсе кӑмӑлне уҫма тӑрӑшатпӑр, теҫҫӗ ача садӗнче ӗҫлекенсем. 7 ҫул тӑрӑшакан Зоя Андреева пӗчӗккисемпе ҫийӗнчех пӗр чӗлхе тупма пултарать. Эпӗ пӗчӗкренех хамӑн анне педагог пулнипе эпӗ ҫак профессине алла илме шутларӑм. Ачасемпе ӗҫлеме чи малтанах вӗсен тавракурӑмне ҫирӗплетме, вӗсен тавракурӑмне чи малтанах пуянлатма, чи малтанах вӑл воспитательтен килет. Ӗҫне кура хисепӗ, теҫҫӗ ваттисем. Ачасене юратса тата пӗтӗм вӑйне парса вӗрентекенсен ӗҫӗ, паллах, хисепре. Уяв тӗлне юратнӑ воспитательсене ачасем юрӑ-ташӑпа тата хитре сӑвӑ каласа саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов. Магадан облаҫӗнчи йӗрке хуралӗ 4 ҫулти Сергей Шмагина шырать. Ӑна ашшӗ Василий Лысюк урӑх региона илсе тухса кайнӑ. Арҫын ачан ашшӗпе амӑшӗ уйрӑлнӑ. Суд пӗчӗкскере амӑшӗпе пурӑнмалла тунӑ. Ашшӗн палӑртнӑ вӑхӑтра вӗсем патне килсе ҫӳреме юранӑ. Анчах вӑл ывӑлне амӑшне пӗлтермесӗр Магадан облаҫӗнчен илсе кайнӑ. Вӗсем кирек хӑш регионта та пулма пултараҫҫӗ. Ахӑртнех автостоп мелӗпе куҫса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак арҫын пирки мӗн те пулин пӗлекенсене экран ҫинчи телефон номерӗсемпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫ кичемленет теҫҫӗ. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫитсе килнӗ хыҫҫӑн ку шухӑшпа пӗрре те килӗшес килмест. Нумайӑшӗ сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, тӗрлӗ ал ӗҫ тӑваҫҫӗ. Тепӗр майлӑ каласан, тулли пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Халӗ кунта ҫӳрекенсем пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунне хатӗрленеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем хӑйсене хӑтлӑ та меллӗ туйччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Шупашкарти социаллӑ хӳтлӗх паракан центра 2013 ҫулта хута янӑ. Ватӑсемпе сусӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе кунта тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Пӗрисем патне килӗсенех ҫитеҫҫӗ, теприсем вара кӑнтӑрла хӑйсем кунта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тулли те интереслӗ пурнӑҫпа пурӑннине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑк чухне вӑхӑт ҫитменнипе тӑвайман ӗмӗтсене пурнӑҫлаҫҫӗ, ал ӗҫӗпе киленеҫҫӗ, тӗрлӗ хусканусем урлӑ хул-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑнах та, 80 ҫула ҫитнӗ бабушкӑсем, пирӗн ватӑ ҫынсем шпагат ҫине ларнине курсассӑн чӑнах та чун савӑнать. Вара яланах шутлап эпир, значит, пирӗн ҫак социаллӑ хӳтлӗх паракан центрсем пурри вӑл чӑнах та ахаль мар ӗнтӗ темелле. Паянхи куна вӑтӑра яхӑн пирӗн тӗрлӗрен кружоксемпе клубсем ӗҫлеҫҫӗ. Кайни кам хӑйне май хӑш енӗпе ытларах интересленет, ҫав енӗпе заниматься тума пултараҫҫӗ. Мала ытларах ӗнтӗ пирӗн ҫакӑ вӑл сывлӑха упрас енӗпе ӗҫлекен енпе ӗҫлетпӗр эпир. Тепӗр енче вӑл пирӗн ҫав музыкальный те пӗрмле культурно-просветительский темелле ӗнтӗ вӑл. Килти хуҫалӑха тытса пыма вӑй ҫитерменнисем, пӗччен ватӑсем, ачисемпе пӗр чӗлхе тупайманнисем вара кунтах пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем валли центрта 34 вырӑн йӗркеленӗ. Хӳтлӗх тупнӑ ватӑсем пӗр-пӗринпе хутшӑнма, чуна уҫса калаҫма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара уяв ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне пурне те килсе курма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев. Строительсем хулан тӗп урамӗнче ӗмӗр каяллахи палӑксене тупнӑ. Ячӗсене пӑхас пулсан вӗсем Шупашкарти паллӑ ҫынсен пулнӑ. Гагарин урамӗнчи плитасем ӑҫтан тупӑннӑ тата вӗсемпе мӗн пулӗ, кун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Гагарин урамӗпе хӗресленекен Мопра урамӗнчи виҫӗ кивӗ ҫурт шӑпи вӗҫленчӗ. Ҫак кунсенче строительсем вӗсене тӗппипех ишрӗҫ. Ҫӗр айӗнчи тупра вара строительсене тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтернӗ. Йывӑҫ ҫуртӑн тӗпне вилтӑпри ҫинчи палӑксенчен тунӑ пулнӑ. Лев Иванович Кириллов ҫак урамра 30 ҫула яхӑн пурӑнать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вырӑнти ҫурт уншӑн яланах сивле курӑннӑ. Строительсем килсен те пӗрле пуҫтарма тӑчӗҫ тасатма, пӑсма. Вот ҫав пӑснӑ вӑхӑтра эпир как раз тупрӑмӑр мӗне, ҫав фундамент шашкисене. Ҫак ҫурт ларнӑ мӗнле памятник ҫинче илсе килнӗ, кунтанах, наверное, и как раз ҫак ҫурт ҫана пӗр кӑлартӑмӑр. Кӑлартӑмӑр пурте тап-таса, пурте чиперех, пурте йӗркелех. Археологсем пӗлтернӗ тӑрӑх палӑксене мраморпа габр ҫулӗсенчен ӑсталанӑ. Вӗсем хаклӑ йышши, саккаспа тутарнӑскерсем. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Юрий Гусаров пӗлтернӗ тӑрӑх тахҫан вӗсем хула масарӗнчи вилтӑпри ҫинче тӑнӑ. Масарне вара 1930-мӗш ҫултах хупнӑ. Апла пулсан ҫак ҫурт тӗлӗнче нимӗнле ҫӑва та пулман. Палӑксене кунта вӑрласа килсе лартнӑ. Вӑл вӑхӑтра кун пек палӑксем пуян пурӑнакансем ҫеҫ лартайнӑ. Икӗ чулӗ Кушевсен йӑхӗн. Шупашкарти паллӑ ҫемье пулнӑ ку. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫӑкӑр сутнӑ. Тупнӑ пурлӑх пирки культура министерствипе тавра пӗлӳ музейне пӗлтернӗ. Вӗсен шӑпине ҫитес вӑхӑтрах татса парӗҫ. Специалистсем строительсене хула историне хисепленӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Апла пулсан Паян пурӑнакансем 90 ҫул каярахри ӑруран чунлӑрах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Вӗсен йывӑрӑшӗ 16, 24 тата 32 килограмм. Кире пуканӗ йӑтма юратакансем канмалли кунсенче Комсомольски районӗнче пухӑнчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн Юрий Поповӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленӗ уҫӑ ӑмӑртӑва ҫичӗ регионтан 300 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Спорт пӗрлештерет, савӑнтарать тата ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Унпа туслӑ пулма чи кирли – кӑмӑл пулни. Кире пуканӗ ҫӗклесе кӗлеткене ҫирӗплетес текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва Мускав, Киров, Чулхула облаҫӗсенчен, Мордвапа Мари, Чӑваш Республикисенчен ватти те, вӗтти те хапӑл тусах килнӗ. Кунта пухӑннисене саламланӑ май Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Юрий Попов Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашма тӑрӑшакансен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Кире пуканҫисен спортне аталантарма та майсем уҫӑлсах пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсемпе тата секцисемпе пуян, хӑтлӑ спорт керменӗсем хута каяҫҫӗ. Ахальтен мар 40% ытла пирӗн Чӑваш, Чӑваш Республикинче спортпа туслӑ. Ҫавӑнпа та вӑл сахалтарах. Мӗншӗн тесессӗн скандинавский ҫӗршывсенче унта спортпалан 95% таран заниматься тӑвасть. Вот ҫакӑн пек пӗрле кӑтартса пӗрле ӗҫлесессӗн ҫамрӑксене ҫамрӑкранах пирӗн спорт патнелле туртӑнтармалла. Хӗрсем 16 килограмм йывӑрӑш, каччӑсем 24 килограмм ҫӗклесе ӑмӑртрӗҫ. Вӑй-хӑвата туякан арҫынсем вара хӑйсен кӑмӑлӗпе икӗ пӑтлӑ, 32 килограмм таякан кире пукане вылятрӗҫ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе ҫӗнтерӳҫӗн кубокне Чӗмпӗр облаҫӗн ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Кӗмӗл кубока Елчӗк районӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Шупашкар районӗнчи кире пуканҫисем тухма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йӑлӑр.